nang itu orang ke panang ko kalam thi mate nang itu kurang an apa tu lah bang ini itu hala so ani itu itu nang ko pesmi itu nang ko panang ko kalam thi gala pulo kita tang ahut tarik warni niliphan diurit nilimen nang itu gado beda cini lo niliphan diurit terang wamen sunlor posi ni mitang ahem teko blang nili pesmi gajipa alam tegela pulo kita tang tarik warni niliphan ala Omor Singh tisu aphan nili kiru walam aputak nili lam klare cibi lam klare made cepakai je pasi nili pini cepapono lasi nili hala suhud alang liphan Omor Singh tisu aphan nili alang li aphan ka saput walam kadi nili hala suhud kaning je ke nangli tum kado be confidence mate matha kok tahai mate tum IPHSC mate nili hin pen alang liphan ke saput walam gle nili tum hala pangso ani nili phan nili kitu tam kali sita alang li jongsi ke parliament long ke dudun cheng lo posi alang li ke claim sente walam bang si nili tum ipudun chot sita minona bangke kadu ka biara tame nitum ahin pen bangke ke saput walam si pinang analam bache thanglo arjulong lo amasi nili pili resmi panang ko kalam thegala pulo je alangli Omor Singh tisu ilitum condition kado gabe anda chini lo jen kedam tanga hu la em ke kip ke dobom hu MP da hala sutya velang sita singhason pen ke alangli phan ti hai dun lo sita mi alangli hala sut revenue em tami ke penang an adimalong bota ke kipipe pen ajok ke lapang su adimalong ta pinang ana rada tumke aning ki oi ke dulu sidame lapu pen apita non MP anta langli phan ke pe haidun kusonsi lidum arada tum kusonsi alangli phan ning dopo athe alangli ke BJP convene mate BJP bangha central tum kupima kapating ading se alangli ke kroi alangli mithang da chipulo nitum pima ala central bank ba aka hoi dumang toy link ki kroi pu alang li lingje lasi ka do be arata chini lo lasi hala so hut alang li aphan niritum ke rodun ji alam ke thangnata ve apen nitum ke sapudun ji ada thangnata ve lasi alang li tumata ta halo niritum aphan labang so APHSC atumanta singason pen nanga saputun pusi alang tum halasor alam cepaklang tahai meni kami rada tumke kamang futu to jidam nili lam kaning je bang sabu kek daya sansi kek ponlong nili phan Elvin kap pu abang nili phan tenang analam nang pu posi nili lahala amen sunang koklo tema ta alang li ta nili men ki suna posi alang li phan ta sunang koklo kami nike suni cute la so presmi timange doing tungte kami donang ko kalam tegala pulo pinang ana rada tum singasana rada tum manghu dena kabiang long rada manghu dena ko to ni ba ajoksi pinini mithang hem tiku blong te me presmi panang ko alam tege lalo lasi niliphan je alang litum nipan kar bo kalama bangke nili an pudam u elo kami nili ala soalam kami stek analo ke BJP APHSC ajo ke BJP pansi lapusan kam ke claim busi alang di tum pinang an nipan nongnu nampene alam paklang ponlo kami parti jan po nili an pudamare relo sitami nona bangke nili ke bangji langa hut lasi madua munis dame hok peda kam ke claim ko masi ke claim ke chengma hala bangso matha pami insai pami pense na alang litum hala bangso hut smith me do ponang dia polo taminili ke do ke alam bang ke nili hala Omor Singh tisoban kiru alam posi nilipan alam bang ke nang ke bang na posi nili la solam po sithante en tan chot po athe ke dam tang la
ini news first mane la peta presmi la media tu makote tu nili ham ngori pasi ini excitement ang kena usi nili la solam ke thanu ang kolo je ke hai chenglang pasi alang di parliament long ke chenglang pasi alang di le claim sente itum ta alang di pan choro pojong si na claim hinu dakte rotek thedat po palam pasi alang di tum penang analam kaponai pon do aposi nili lam klar pilo alang lipan kedam tangan ni anke nilitum singason arat an bangke chini lojen alang li ke claim kedam ape wahar bante kedem ne dama kam an bangke alang li ko ansi ke claim kौन से development ma singason arat atpan कौन से development ke pang kang pon lama singason arat atpan कौन से kisu gedu ke kisu pan ke pajok pon lama singason arat atpan lahai ke litum katu kavita chini yatsi ini nilitum ahin hoi pen bangke tek daglo alang di kam claim pin kedam tangan ni anstame la pota ke piamen pen bago bota file ke pending pen amen pen katu kavi file anta penang ana file bang pending lo sta alang di non kedam non latest do bom apoda BGR along di alam along anta alang di eviction hai he la anta ni tum sentiment ke dolang kami alang di pan ko son sini litum alang di pi mante aling pan ke kroi litum ko son sit unpo athe alang di ke claim ke ahoga kam pinya ni ta theglong lela a development ke hoitu along claim ta hailo mine tami singason roda pan ke avila nya tami singason la be thegdam long lela la posi ni litum pan ke nili lam klar ke pi mate kachepa keng mate lam ini lapang so press meet ke pha lam theke pini nalitum kado kabe arat pantame tuning rilo lasi ke bang jilang ahut kado kabe sing karbiang long lepen sil arat taman pan bala singason arat taman pan mang ku tenang pusi nili pen lam klar ki pike nilitum APHRC pusi nitum pini apresmit ram klar ki pi alam theke lapulo lasi ke dam tangani ala la jitu nili ke nije ke chok che pula solam klara puthak pon sepini an bangke ni nangli tuma tengnu takla lo asi nitum bangke already BJP pan ke nitum support ke nitum APHRC ke nitum pini anta do thiblang lapen kebang jilang ke nitum song thiblang apen along committee along antame madule nangkang jo men nitum ke khe sentiment pen nitum APHRC sar jai kathar aphan nitum kapahai aphan ke nitum kai keta ningsek dong sinitum dolang posinitum labang suapan bangke singhason apan bangke nitum ke kebang jilang hote nitum ta anutin akote anjira tum ta nitum ke prek temen ning si vet itu tiblang aposi lahai alam pe nang nitum ka ahin nang matha tun ta hai nitum ke kai ke dan nitum ning si vet itu la alang nitum kado kabe ke claim kedam adimanta alang litum ta thekpon lo nitum ta me claim pon bom lo lasi kedam tang an nili president deng pom una hut kami nili di do de sang sepen rong ru barlo kado kabi apia tinta nili damlo lapen nili benang ana di malong abang ke nili hin pen tami nili jung pen nikhe da da pin pen tami alang li kenang ana di malong ke kado kabi bandoi asa vet tami anisan pu tami long nya temi ke to ponlo tami kebang jilang hudan tami do ponalang la posi nang kado kabi arada tu tami lahai alam pen itu malong APHRC pan kapa phuk akar bar bangke nang itum kado kabi amuni akan tum tami claim kleda sigeme nitum ke kaikeda ning sige tu kiblang laben APHRC singhason bangke kaikeda ning sisi do kaikeda la jai kathar along sini tumi arjap thiji lasi kado kavya phantami pini labang so media kote to phantami choro par piglo nangli tum nili an nili presmit ke phalam alam amen pena jok nantuna kom report nangli tum phanta kurban nangli tum mala kache wala nangli phanlam karba bodo party sia silam charbok ma amate ga prek party sil malam karbok party isia si charbok lo hai tara even apa ko ma bang fui la so lambudak mane sisi bangke gache bong kali sitame hala nili tum nili bang lam kaning je kechok dam de papa aposi alang nitum ke dam tang ahud kunania foto idit lok si kunani
dim piniloksi mane kado beta muni tunge men kamata tong tek polo tame kita la lam kani je ke chokche la morsing ji saban kiru bu la swa lama puta ka posi alang litum ta dokok ta lemen tum kai kita ning siwa sidola tame alang litum panta nili ki pudam uji thang alam ave tame nili phan IPSC pen bang ini la puson alam itu tak hai lemene alang itu pinang kita cita tak ini kami lapang soalam bang kali lapang cokci dan aku lagi sentra bang kami lah hai bang alam itu. Pak ini tuh mah song lah event kap kupini arpu do mah. Arpu mana alang li arpu do puta putip tekte ta along tina komiti pa program along si alang arpu ke celar asun si dokok itu awat ke organizing ceradet awat bang ke assistant secretary ceradet awat bang ke youth along president ceradet nama si thangda aparusa mane incentive kabide la bulejo alang di bang ke Central Committee atum stame ning oi nang nelo LA atum stame ning oi nang nelo akan 26 constituency dua pot APS tin atum phanta ning oi ri lapen constituency tin atum stame ning oi dari la solama puthak bangke nilitum la kedam tanga hut news keklang alama puthak pot bangke nilitum compromise pola bangke de jongsi nilitum compromise un e polote bang samon e polote nilitum damji step by step dampo el ilong first dampo second central committee dampo de apen isi ke jong ngaktung bangke arpu kipasun ke pabat wala maputhak bangke totally ke damtang apor hud di masa club along meeting do di di masa club along nil tum IPSC meeting do hala so hoda masi klar dak pen nil tum party president secretary nil tum party IPSC party secretary sar kirong phar alangli pen stamer nil tum phan kaduk kawe phan stamer na than pri je idi tum ke induk boklang party penagapot party hai hiang ko ke itum party along klemdam rapeda korti injira tumhan an sita arpu ke pasun party no pen ka expel ki plung hedi la bang sai klem kledet sikimi to clear alo to tell you clear central committee pen bangke sita hala sohut amit tingalong bangke alang lit mata dolo dei kopia posi central committee junior secretary alam arjuje dal arju dode dalo nas nili ki yong tung hai central committee phan boy arkan fix si alang li bangke aku singhason constituency arlo klemdam rapet akorte ideuri terang phansi arpu ke pasun pugai lag mang khu haklo nas nil tu na pini ke so reply lang na kok le na phan chang na kok le nas mo pupu alam ka vidya je pan compromise nang ji pokama thadam peace do nang ji pokama thadam join si na tu phan chang na kok nas nili lam ke na puan chalo dogo beta di news fast along stami thek ponlong je diuri terang aphan ke singason special si pen bank ke arpu pen pasun tuglo pula so patha kwan hoglo Fransi korte press media korte injo dum tham Fransi kadong pula deh kadong amasi la solam ba kana tum langkar ju me senalam lo pa pen me pe kalam lo jong si du tai char ju je polo te di kapre constituency atum ke la 26 constituency ke dumati hadi amasi hala bangsa constituency 26 constituency atum kan tame la hailam ke paklar dangi pasina tum kan ke jorupik la akal ju thela pasi laso along bangke alangli ake hai deuri terang aphan kedam tangani Elvin ke apa bangku youth wing lo president ko sepulo masi hala bangso hot alangli terang sangho ke hai aphan nason sigi pulo hoje Singhason constituency arlo ke alang li phansor pon plot lo lapen APSLC pen bangke deuri terang phan bangke sor pon plot lo pusi ka do beta theklong prong lo gadi tan arjulong prong lo theklong prong lo lasi laso ingul nilita chini pa meka ke amasi laso news theklong lok pen amasi nilita confused dal je kunat ingul pensila sor lang hai deuri tirang aphan sor plot lo ko alam kunat pensikiwan lo
lalu hai jong si alang li deuri terang ake hai ki claim kedam chok cedalo pulote alang li phan kang saija tum alang li pen ake thek dola akang tu dola de high level bodo do mate di central committee do nil tum APSLC long da central committee bodo central committee long kandidat pustame LA long do ni tum difu LA si puri long do weta nasi hala difu LA tum long si lam leji la sopena PC un elo pulote illegal jong se ahoga ha kalang lo pulote central committee si leji la sinon ke LA long da lele central committee long da lele amat la dak constituency ar lo claim rap da tum si kachi jong chup la pujong kachi plang so bang amasi la solam bang ke Italy nil tum chini diuri terang kosong si claim MP election hot alang di kosong si claim ke dama upia mun yen makunat si duma MP election hot nil tum chini pame de alang di MP election hot jai kathar sara long si dodon ajona lota kunama kachisong lapen kunat ma camping kunat ma meeting nat ma party ke kenangi alang ni padudun tu plus ajang chu ke thai agari mo chipon po motor chipon po jo la song se alang ni ke kem do asil hai ala ma apu thak alang ni tum chini dun pambe ma lalu asi puji purute chini pambe ka lapen approve tu pambe ka tensi alang lipan tu nangke pol central committee panel tum chingki boy lo alang li kunada ingul pensi lason kaning jelo nang li chini dun ma la le henel pan question ka eras bang central committee pan bang amasi ahogalam nili chini dun de ampen nili pan information ave de information ave posi nili la bang so press meet kita tang 5 jadi laso tarik 4 ani ke press meet kang ni la so long bang ke la so puthak bang ke ni tuteli chini dende amasi adap ke anglo masi ni mobile open lo mobile open data phila bang so news tag long lo whatsapp dam lo ni tum group do ma hadi la bang so a group singhason constituency APSLC group ko do la bang so a group long dam lo masi ni tag long lo are ko son pe sila so aleng hai so ingkul kaninji lo alang lile arpu kipa sunangji kali ke mate di kipa bat nangji kipa sunangi kali ke ahok aha kalam bang di APSLC kunna pes nangi plang ma la sidamji ke kunna pes arong ke bang lo la APSLC hala arong ke bang di mehlo central committee lo di asia alang like central committee pan pudam lo bolote hedi ining cho me seta chi onang lo la bang compromise vek nangji alang li ke pudam ji bolote la ke central committee apan ka akan pik lo ahoga ha kalam bang ke central committee pa akan pik si alang li pan arpugi pa sun lo ke pudam lo bolote central committee akan ma bedelo ola sikido analam stame non dam tang lo nil tum la bang ke elvini ke abake hai pan stame nil tum sam jin pen than chi pari po apan alang li tum stame nil tum pan sam jin pen nang chi than nang ching nang chimum nang po kidam tanga pora hodason kadu ka be peace pen isibet si etum kidurap ye phasin hang chulo non bang